Tuni lha in jong thusim khat ana ngai kit u hitin. Thusim i ngai ding u hi ahile, Pu L Seikholen Khongsai in ahin sut, amatah in ahin toh thusim khat ana ngai kit u hite. Thusim lunglut tah in ana ngai pan kit tau hite. Thilha thu i sei ding teng, kuan khat in kichat um tah dan in i gel jiuvin ahin. Thilha i mu pet teng, kichat mala in, kichatna lungthim mong mong akinei ji pon ahi. Hijeh chun tua kahin sei ding, Gamnom Sportsman na itiu masanga, Sawmill tia ana kihe mun a kana chen lai uva, ka thilmu ho phabep kahin sei ding ahin, hangsan tah in ana ngaikhom kit u hite. Sawmill veng ana um dan ho ana ngai masa kit u hite. Tua Gamnom Sportsman na itiu hi kasei bangin masang 1999 masang a chun veng neocha bou ana hi in ahi. Police station umna dung jong hi lamlen jet le vei a thingphung len tah tah adeh a, lehkheng thing len tah tah keh a, mangkei koi a, jing chet chut nalai ana hi in. Sportsman na bazar a pat Sawmill veng chen jan noi a ichanga che ding jong kimoh dat thei lou ahi. Sawmill umna vel a jong Pu Letso Haokip te le Pu Lamkholen Kipgen le Pu Lamkholen Haokip te chule keiho tua SBI Bank umna mun a kana chen lai u ahi. Midang koima jong cheng nailou ahi. Tua SDO office, community hall le godown chule BDO office kisahna ho jong Sipijang Haose te, Pu Thangpao Haokip te, ngakul mun lah jing ahin, chujong chu phatah a asuhtheng kit lou u, akhul a khul jing, gul le tang dim jing mun ana hin nalai in ahi. Chule Gamnom Sportsman na sahlang veng jong tua banga kholhingsetna um nailou, Pu Letkholun Haokip, Pu Dongthangpa te, Pu Lamkhojang Kipgen te, Oipu Thangboi te bou ana cheng nalai ju ahi. In jong jon khat tabang ana cheng khom nalai ju ahi. Sawmill lhanglang veng le sahlang veng kikah jong gammang chu gimnei tah ahi jeh in, jan noi mala a sunchang noi ja jong moh jot jot ngam hiji lou ahi. Pu Letso te jong tua kajolpa Pu Seilen Haokip te chenna song Stone Crusher kikoina sah a ana cheng nalai ju ahin, in tom lang vakom tou jong agima gimnei jing ana hi in ahi. Chule Sawmill gate jong neocha thih a kisem ahin, SDO office chetouna gate jong um nailou, lampi lamlen a pat SDO office kikah lampi jong kisem pan nailou ahi. Chule Sipi vadung hung lonna NH lei jong vadung tuiso jeh a asuhsetna thih lei ana kido lai phat ana um in ahi. Gari ahung jongle agina ginset kit, imutna thei to lou ahi. Akoma akichen jeh a chu, chule Sipi vadung lon lhahna gonpang lang jong Meitei ten ahung thi teng ule kigona a ana man jiu ahi. Mongjang lamkon lang jong phatseh a gari accident um jingna mun ahin, accident jeh a mithi jong phatseh a um jing thei mun ana hi kit in ahi. Chule phat chomkhat jou chun police station umna koma chun Pu Khupjakhul Khongsai, Seitinlel te ahung cheng kit in, ama bou ana cheng nalai ahi. Chalkot lang jong in nga bou ana cheng lai ju ahin, tua lei kido jong umlou. Vadunga song ana kido uva, song achop kah kah uva ana galkai jiu ahi. Mongjang le Chalkot kikah vadunga jong changlei neocha khat galkaina thei maimai ana kido nalai ahi. Tun, thilha kamu le thilha katohkhah ho abanbanin ana ngai kit tau hite. Akhatna a chun, 1996 July lha a chun, Saturday nilhah khat, houin kaiyin kachen, kachang kahi jeh in, houin kikhen in kahung phei jin. Meitei venga Pu Mangkeng te ina culvert kaphah a chun, kamasang meter 100 vel a gamlha a chun, mi khat kamu gao phelphul in, kei gel a chu ama chu Sawmill pha ding hinte katin, jangkhai thetna kal kaseh a, guhthima anung kadel thim le, ahet abangin kaha che le aha chen, ka ol che le aol chen, kathang atomin, guhthima kalhai le ama jong alhai kit in ahi. Hitia chu mitlha louva anung kahin del thim thim le, ipi ti hitam, lei koma tua waiting shed kisahna, PHC chesutna lampi chulai a chu lampi neocha khul thethu bou ana umna lai a chun akumsuh in, jan pung 8 makhai vel a hilanga kin neilouva mi ache ding chu kalung akham in, kalung atheh tuntun in, chomkhat kaga ding kit nalai in ahi. Ahung doh lou phat in, songchang khat a kaga se kit nalai le, imacha anung ama jong aumpon, kahung kile hijin lampi pang lang khat chu ka in u ahin, in a chun kakiheilut tan ahi. Kei jong chu kakicha deh kit pon, iman jong kagel tapoi. Houin kaina phat tamjo a vang, kei ka u le kanao chu, chule hethem ho kakilhon khom jiu ahi. Anina a chun, 1996 kum mama, August lha vel nilhah khat chu, tinggui, tingban hi ahung kiloi poh lah lah in kahung khangdoh jingin ahi. Chomkhat jouvin ahung kiloi ging lah lah kit in, kalung ahangin, kakithou in kagaven ahile, tingban jong akiling deh pon ahi. Pung kaven ahile, jan jingkah lang pung 1, minute 25 vel ana hitai. Kahunga kathah lup kit le, minute 10 jouvin ahung kihot ging kit in, tingban chu sauthim ahi jeh in, akiho gin jong sot tahtah anung gin akija jin ahi. Tinggui chu langkhat in veranda khoma kikhit a, langkhat chu Sipi vadung pang langa nasit phunga kikhit ahin, lampi chu kiting tan tho ahinan, dih jep lou hinante, mi lamlhahna kiting tan chu amonga jong, chulai phat a chu mihem jong lamlha behseh lou, Superman a mithi ana um a, hichu gujuh tuiso lai ahile hilai lampi a chu lhanmol ana kijon ji tho ahi. Hiche kajah jou ni thum lhin in, tehse khat ahung thi tahbeh in, hiche lai mun ho pa in athilong chu lhanmol a din ahin poh uvin ahi. Athumna in, 1997 kum nilhah bu neh chai in, Pu Letso te in langa kache phei in ahi. Chinlhah chu go phin chep chep ahin, tehse hon mihem le kongbul kimah pet ati phat don tah khu ahi. Pu Lamkholen Haokip chenna in panga chu kajolpa Pu Seilen Haokip ngakul khat um ahi. Hiche ngakul a dia chu in tom langa kona pipe ma tui kila lut a, ngakul panga chu tui kai nom tah a kido ahi. Hiva chu kikisil ji ahi. Ahile, gate sunga kaga lut a, hiche tui kai kaphah kon tah ahi, kada doh le, tui kai a chu mi khat hin kiseimo tah a akeng akisop khoh teng ahi. Ama jong kakinai thim lhun phat a ahung dadoh chu in vet lei le, chomkhat kakive to lhun in ahin. Amapi chu, vo henu, mihem ham kiti chu, anem dan dan chu, asan dan chu, kakhup chen bep aphah in ahi. Kalung adong in von jong akanga akivon kit ahin, pong thim hiu hiu in kamu in kin jong kalungthim a, hei, ipi hija mihem hai ole, ipi ham khat kamu ham tia kagel puma, kal khat kal ni kase be a ol ol a, kajot phei le ama jong akipatdoh pai a, lam ajot pai jingin ahi. Kalunga kagel chu ahet bang jing kit ahi. Ahile kadel ding bahai kati le kipatdoh a, phechenga lam ajot pai jing ahi. Kin jong kaljang tah a kase a, kajui le ama jong kei kalse bang banga ase kit a, kakikah lhun chu gamlha jong gamlha chom lou, nai jong kinai chom louva, same distance a kakikah pet lhun thei ahi. Sep inge tia song kaga lah le, khulang ana geiman kit tan ahi. Sawmill a pat chetouna lampi a ache chu kin jong kalhaija anung kadel khut cheng jing ahitai. Kakikah lhun chu meter 20, 30 beh hi, hi jing ahi. Gophungsah lamkon kaphah laitah lhun chun, ama jong hoilang gei hitam kahe tapon. Lamkon a chu Sir Thangboi Haokip, Lhingkhoting pa toh kakisuto, kakikhen to maimai lhun tan ahi. Aman jong, Len, ipi hai the thu a nahung lhai ham, kakingmang deh chet in ahin, tin nalai set kit in ahi. Kasei le kathilto ho chu ama jong alung adong in, ama chu houin a dia Bible khat ahin kichoi a, hung kumsuh pet ahi. Hiche jong chu kagel le tuchan a kalungdong nalai ahi, ipi mong mong ham. Tun alina, 1997 kum mama nilhah khat hi, jan ka imut mo sesu in, Sawmill Sahlang venga kon khun mipa khat thi a aji achaten hakah a akapiu husan kajatan ahi. Vo hepa, vo he u, ipi dia tutah a neidalhah u ham, akilom poi, ahithei poi. Hithei ponte, ka it val e ti ho thucheng chu akichoh pol jingin, mi kagin jong lhingset setna kaja ahi. Kei jong kalung adongin, lupna a kon katoudoh a kangai kit le kijamat chipchip kit in ahi. Kathah lup kit le kajah kit phat in kei jong kakigel a chu ahipoi, Sahlang veng ho khat tou hin thina ato a, lungdon man a hospital a dia ahin pohsuh u hinte katin kalung atheh tan ahi. Ahile kathah lup kit le amaho ogin chun lhanmun lang joh ahin jon tauvin ahi. Jan noiya lhanmol ajot diu, ajot lou diu lam jong kalunga imacha kageldoh pon, kathouvin tua SDO office kisahna mun chen, chulaiya ngakul bou kholthe thoh a um nalai ahi. Kagaphah kit le koimacha ogin mongmong kija kit talou, thipchet kit jing ahitai. Lungkham umthou kasan ahi. Sipi vadunga twilon gin tailou, ogin dang, odang kiti akija kit talou ahi. Kei jong lamlen langa kahung doh kit in tua PS kisahna mun chulaiya kheng thingphung le thingphung dangdang um lai ahi. Khulang chen kagaphah a, Sahlang veng kagaldoh kit lele vangin imacha kajadoh kit tapon ahi. In kahung kile le kanu junthah in ahung pot in, kathodoh a kavale le ho chu ahet dan ahin, kaseipeh le angol thim nahim. Ibola hitia chun um ham? Imacha gin kija lou, imacha jong umlou pi chu nomin ki imut tan eitin. Kalup kit le hiche nilhah chu kichatna khat chu kahin neijin, nomo chu kasa lheh in ahi. Ajing jingkah in kanun ahtui da khat einehsah in ahi. Angana, nilhah khat khojin kon in go aphin chipchip in, kapa toh kempuma katou lhun a kakihoulim lim lhun le, nikhat hi, mi khat hi lamlen langa kon in ahungin, sawmill gate lut ding kisa ahi. Kapa in, "Boi, hiche khu napu Tingkho ho hilou ham na?" atin, kaga vet le gate alut akitoh chet chu kamu lhun in ahi. Gate post in eile lhun ahin, alut bou akimu in, asung langa asunglhah apai chu kamu lhun tapon ahi. Khojin kon ahin hinlah, chuti tah a mi kihaimilna thei a jong jing nailou ahi. Ahile gate a alut la kimu a, asunglhah apai la akimu lou jeh in, kalunglhun atheh in kakipatdoh kit in kapa veranda a atouvin, alut dan le asunglhah dan umchan kaga tho kit in, kapa koma chu, "Kei hi neimu em?" tia kadoh le, "Henge kamu nai, ahin napu Tingkho chu iti hoilang ajot a kimu lou ham?" eitin, ken jong, "Iti ba hijat na?" katin, kahung kile tai. Hiche hapta sung mama a chun Pu Tingkho Vaiphei in jong eidalha ngal uvin ahi. Kapa chun asei nom lou vanga chu ana hetlhih dan ahitai. Hiche a pat a chu pao nom tapon ahi. Gasei dia chu amani hi ana ha kivop lhun ahin, nehkhom donkhom ana hi jing jeh uva chu ahung kihetsah dan in kagel in ahi. Agupna, nikhat mama kanao Tinlel le kanao Mangneo toh puton kakidet a lekha kasimsim uleh, phulou helouvin Sipi vadung leinoi a hin mi nga le gup khilhah a, "Ima, ima, kari oi rage, kadai da lei rage," kiti ogin tobang kajauvin, keiho jong polang kadelun, "Ipi thu hitam?" katiuvin, polang kapot uva kagavet uleh, imacha jong aum deh pon ahi. Kanu in jinglah le vahdoh, kanu in jan le vahdoh hih uvin eitiuvin ahi. Ajeh chu keiho ucha chu jingkah matah a thouva vaking lhai le kana ha bol jiu ahi. Atahbeh in jingkah khovah thinthin in songpu gari khat Imphal langa pat hung lhai chu ipi ti hitam, Sipi vadung leinoi a chu akhilhah khu gari dung le vadung vai kitoh chet a khilut jing ahi. Driver pa le songheng dinga hung tou Meitei nupi ho chun aumna lam jong helouvin, "Eikhoi kadai lei rage, eikhoi hingli bro," atiuvin, atijat thei dandan u chu ka inkouvin vadunga kachomlhauvin kagaban puidoh uvin ahi. Kidang tho ahi e na. Asagi channa, nilhah khat ma ka inmai u Sipi vadung leiset jeh a thihlei temporary a kido lai ahin, Gari ahung jongle agin agin se jing ahi. Jan khang langa hin mi khat lei chunga hung lem a, akhuni gin klek, klek, klek tia kajah kit nalai ahitai. Lei akim laitah aphah chun, "Henu, henu, kakeng anai abong tai," ti tabanga kana ogin khat akijah in ahile, kanao Mangneo kathoudoh in kagavet lhun le imacha jong aum deh pon ahi. Hiche hapta mama nilhah khat khojin kon a chun, kapa in lei chung kilho gin kilem gin aja kit in, lei la aging in mihem la akimu pon atin, ana lungdong kei kit in ahi. Hinlah, vangset umtah in hiche hapta sung a chun, Paominlen Vaiphei in hiche lei chung tah a chun, Songpo gari khat in akeng teni ataboh apeh in, amun a ana thiden kit tan ahi. Hiche ho hi kasemthu jong ahipon, kathilto u kasei ahi. Mihem hina a igel le thaset jong um, kichat jong um dalou ahi. Alangkhat a igel le vangset uma jong kakigel ji ahi. Agetna, 1997 jan khat jong, ipi ti tam itile, ka inmai uva pat scooter a eu jeng jung a lhaiya theiphung khat ana keh hilang aphah a chu thipchetna toset toh a, aloipa thi ama chu ha kap a kap a akithopi ding mi akou kou jing ogin tabang kajah kit u ahi. Kanao Tinlel le Mangneo toh kadel kit u le, theiphung vel lah chen kagavet vang uva imacha um kit lou ahi. Ahin, hiche hapta sung a chun, Mongjang lam koi lai jeh hin, Kangpokpi langa kona hung Meitei mi ni scooter a hung tou lhun, jonglha tamtah kipoh a inlam jon teni chu ana accident lhun in, nulah koma alhoh lhun, akijep pah lah lhun in, amun tah a ani lhun in, ana thi lhun tan ahi. School kikhen in lang kajot pet u ahin, kagal vet u le, gari jong amani thilong jong kalap deh lou vang un, athina mun lhun chu kagave uvin, alhoh lhun le thithang namset jong adimset in ahi. Hitia hi sawmill kana chen lai uva, thilsoh phabep kana tohkhah ho kahin sutdoh ahi. Thusim akichai tai.